Mo ani kotusi. Chino kam khane da tenano sungui tongkha. Bau khai chini hai kai tele si chundar kam khayo. Em je sungui tong. Nai ji. Narnaji je bo thango ayangon ruk thari thangai sungu ayangon thango ayangon rutugu je phajang thango ayangon rutugu thango mare ke kirjago ke yang khai suble sungpo ke kirjak tiro te aran refri go kuto karam nayo asale kuto tacho konse Dele si machine kam khai bu bai asuk kam boni khai sini delin chi ara sungsido tai komne prono khai phaipana suk singyabla ada hai ruk thari thang ai ruk thari thang sung tam se bo nono sungna Bini mung ja sako tam babo tongoi tam nugoi amsuk sungsir bono desi go tam sa bo nono sai sungna mung samale ja ano kutono bo kudo tak biang thana mane oh no